En el corazón del reino de la eterna primavera, donde el sol acaricia las cumbres nevadas de Sierra Nevada y los valles se visten perpetuamente de flores, residía Core. No era una reina de carne y hueso, sino la esencia misma de la estación que le daba nombre, la primavera. Desde su nacimiento, un evento tan antiguo como la propia tierra que la engendró, Core había sido la guardiana de la renovación, la personificación viviente del despertar de la naturaleza después del letargo invernal. Su origen se hallaba entrelazado con la alquimia primordial de la tierra y la luz solar, uniendo la fertilidad del suelo con el fulgor vital que permite el crecimiento. Su presencia era un bálsamo para el reino. Donde Core caminaba, los capullos se abrían en un instante, los ríos cantaban con un caudal recién liberado del hielo, y el aire se impregnaba del aroma dulce de las azucenas y los jazmines. Los animales del bosque la reconocían, acercándose a ella sin temor, y las criaturas más esquivas, como los unicornios de crines plateadas, la seguían con devoción. Su risa era el murmullo del arroyo y su llanto el rocío matutino que empapaba los pétalos de las rosas. Era la doncella, un título que reflejaba su pureza y la constante juventud de la estación que representaba, un faro de esperanza y vida en un mundo a menudo azotado por las sombras de otros reinos. La gente del reino la veneraba no como una gobernante autoritaria, sino como un espíritu benefactor. Le ofrecían las primeras cosechas, las flores más bellas, y cantaban himnos a su gloria en festivales que celebraban el ciclo eterno de la vida. Los ancianos contaban historias de cómo en tiempos de gran sequía o frío prolongado, la intervención de Core había salvado al reino de la devastación, devolviendo la vida y la fertilidad a la tierra marchita. Su poder no residía en ejércitos ni en decretos, sino en la fuerza inquebrantable de la naturaleza que fluía a través de ella, un poder de creación y renacimiento que la convertía en un pilar fundamental del equilibrio entre los diversos reinos de la corona de dos mundos. El sonido de su risa, un torrente de alegría pura y cristalina, no era meramente auditivo. Se propagaba como una onda invisible a través de los vientos primaverales, acariciando las hojas de los árboles milenarios y haciendo danzar a las flores recién abiertas. En el reino de la eterna primavera, donde cada amanecer traía consigo un coro de vida renovada, su risa era la sinfonía que unificaba el despertar del mundo, un bálsamo para cualquier sombra que osara posarse. Las criaturas del reino, desde los más pequeños duendes del musgo hasta los majestuosos grifos que surcaban los cielos esmeralda, sentían la risa vibrar en su corazón. Los pájaros, al oírla, elevaban su canto en un éxtasis de imitación. Las ardillas dejaban caer sus nueces en un arranque de júbilo espontáneo, y hasta las antiguas rocas parecían emanar un calor benigno, contagiadas por la melodía. Era una fuerza vital, capaz de disipar la melancolía y avivar la esperanza en cada ser. Era la esencia misma de la primavera, manifestada en sonido. El aire del reino de la eterna primavera vibraba con una energía palpable, una sinfonía de vida que nacía del mero contacto de la princesa Elara con la tierra. Donde sus pequeños pies descalzos se posaban, la hierba crecía con una velocidad asombrosa, transformando senderos polvorientos en tapices esmeralda. Cada pisada era un milagro. Semillas latentes despertaban de su letargo. Brotes tiernos se alzaban hacia el sol, y capullos aún cerrados se abrían de golpe en explosiones de color. Los árboles, antes desnudos o apenas cubiertos por un tímido verdor, se vestían de hojas frondosas y ramas cargadas de frutos jugosos, como si el tiempo se acelerara para responder a su presencia. Las flores, de pétalos sedosos y fragancias embriagadoras, brotaban en cascadas a su alrededor. Amapolas escarlatas, lirios nacarados, violetas profundas y girasoles radiantes que seguían la trayectoria de su andar. Esta fertilidad desbordante no se limitaba a la flora. Los animales del bosque parecían sentir una llamada irresistible hacia la princesa. Pájaros de plumazos exóticos revoloteaban a su alrededor, entonando melodías nunca antes escuchadas, mientras que ciervos y conejos se acercaban con una docilidad inusual,
posando sus cabezas en sus manos. Incluso los ríos, cuyas aguas antes fluían con calma, parecían cantar una canción más alegre y pujante al sentir la vitalidad que emanaba de ella. El agua se volvía más clara, los peces saltaban en espiral y las orillas se adornaban con nenúfares que se abrían al instante. Era un ciclo de creación continua, un reflejo de la pureza y el poder inherente a la realeza de la corona de dos mundos, un testamento viviente de que la primavera era, de hecho, eterna mientras ella caminara por sus dominios. El reino se desplegaba ante los ojos de Elara como un tapiz vivo, un verde tan intensamente saturado que parecía latir con una energía propia, una sinfonía de clorofila y luz solar incesante. No era un verde estático, sino una marea ondulante de prados que se elevaban y descendían en suaves colinas, perdiéndose en la bruma dorada de un horizonte perpetuo. El sol, una esfera radiante de calidez constante y nunca cegadora, se suspendía inmóvil en el cenit, bañando cada brizna de hierba, cada pétalo de las flores silvestres que salpicaban el paisaje en una luminosidad etérea que desafiaba la noción del tiempo. Este era el reino de la eterna primavera, un dominio donde invierno era solo un susurro en antiguas leyendas y la decadencia un concepto ajeno. Las suaves brisas que acariciaban los prados traían consigo el perfume embriagador de 1000 flores en plena floración, rosas de un carmín profundo, lirios de nieve tan blancos que parecían capturar la luz y corolas desconocidas de tonos vibrantes que danzaban al compás del viento. En la distancia se divisaban bosques frondosos, cuyos árboles ancianos parecían guardianes silenciosos de secretos ancestrales, sus hojas perennes brillando con un verde esmeralda que se fusionaba con el cielo claro y sin nubes. El aire mismo vibraba con una paz palpable, una quietud que solo se rompía por el dulce trinar de aves de plumaje iridiscente y el murmullo lejano de arroyos cristalinos que serpenteaban entre la vegetación exuberante, reflejando la luz perpetua como hilos de plata líquida. Este reino no solo era un prodigio visual, sino un ecosistema en perfecta armonía, un ciclo ininterrumpido de crecimiento y vitalidad. Los frutos maduraban en los árboles durante todo el año, las flores renacían tan pronto como sus pétalos caían, y las criaturas que lo habitaban, desde los pequeños insectos que zumbaban entre las flores, hasta los majestuosos ungulados que pastaban pacíficamente en los prados, vivían en un estado de abundancia y serenidad. El aura de este lugar era magnética, una invitación constante a la contemplación y al descanso, un recordatorio tangible de la belleza intemporal y la fuerza vital que la naturaleza, en su máxima expresión, podía manifestar. El sol de la mañana bañaba el Valle de los Suspiros en una luz dorada, despertando la vida latente en su corazón esmeralda. Entre la hierba, que se extendía como un manto de terciopelo inmaculado, miles de narcisos blancos y amarillos se abrían al calor celestial. Sus pétalos, de un blanco nacarado y un amarillo tan vibrante como el sol poniente, se desplegaban con una gracia exquisita. Las delicadas corolas, como pequeñas trompetas doradas coronadas por una falda de nieve, se inclinaban gracielamente ante la imponente presencia del sol en una silenciosa reverencia matutina. Cada flor parecía contener un fragmento de la misma luz que la hacía nacer, emitiendo un aroma dulce y embriagador que flotaba en el aire mezclándose con la frescura de la brisa. Este espectáculo natural era el preludio a un nuevo día en el reino de la eterna primavera, un reino donde la belleza florecía sin cesar. La vasta extensión de narcisos no era solo un deleite visual, sino un tapiz viviente que tejía historias silenciosas. Cada movimiento de sus tallos, meciéndose al compás del viento, parecía contar los secretos del reino, los ecos de antiguas celebraciones y las promesas de fertilidad que la primavera traía consigo. Algunas flores aún conservaban gotas de rocío en sus pétalos, brillando como diminutos diamantes bajo la caricia del sol, mientras que otras se estiraban con audacia, ansiosas por absorber cada rayo de luz. La diversidad en la apertura de los pétalos, desde los capullos aún cerrados hasta las flores en plena exuberancia, añadía una capa de dinamismo a la escena, sugiriendo el ciclo constante de nacimiento, crecimiento y renacimiento que definía a este lugar.
El color vibrante del amarillo se fusionaba con la pureza del blanco, creando un contraste armónico que invitaba a la contemplación y al asombro ante la generosidad de la naturaleza. Demeter, la venerable diosa de la cosecha y protectora de la vida en la tierra, contemplaba a su hija Perséfone. No era una simple mirada, era un torrente de amor ancestral, tan profundo como las raíces de los árboles más viejos y tan tierno como el primer brote de primavera. En los ojos de su hija, Demeter veía reflejada la esencia misma de su felicidad, un eco luminoso de su poder y su propósito. La existencia de Perséfone era el pináculo de su obra, la manifestación palpable de su fertilidad y de la abundancia que regalaba al mundo. Cada sonrisa de su hija, cada gesto de su juventud radiante era un bálsamo para el corazón de la diosa, un recordatorio constante de la belleza y la esperanza que su propia divinidad representaba. La relación entre madre e hija era el corazón latente del reino de la eterna primavera. Demeter, en su rol de madre, encontraba en Perséfone no solo un reflejo de sí misma, sino también la personificación de la vitalidad que ella misma infundía en los campos. Observaba cómo Perséfone interactuaba con las ninfas, cómo sus risas se mezclaban con el murmullo de los arroyos, cómo su presencia parecía avivar aún más los colores de las flores y la dulzura del aire. Era un amor incondicional, la base sobre la cual descansaba la paz y la prosperidad de sus dominios. Esta profunda conexión era la fuente misma de la alegría que emanaba de Demeter, una felicidad serena y poderosa que la envolvía como un manto dorado. En el corazón del reino de la eterna primavera, donde los ciclos del tiempo parecían detenerse en una caricia perpetua, dos seres compartían una existencia que se entrelazaba con la propia vitalidad de la tierra. No eran meras habitantes, sino tejedoras de la esencia misma del reino, pilares vivientes de su esplendor inmutable. Sus días transcurrían en una danza silenciosa, sincronizada con el pulso del sol y la luna, y cada amanecer las encontraba dedicadas a su labor sagrada: infundir luz y color en el vasto tapiz de la existencia. Con manos que parecían canalizar la energía solar, una de ellas recolectaba los rayos dorados de la mañana, transformándolos en hilos de luz pura. Estos hilos, radiantes y cálidos, eran luego entregados a su compañera, quien con una delicadeza comparable a la de los pétalos de flor al abrirse, los entretejía con los pigmentos vibrantes extraídos de las flores más exóticas y las frutas más jugosas del reino. Era un arte que trascendía la mera creación. Era la manifestación tangible de la alegría, la vitalidad y la renovación constante que definían su hogar. Cada hebra de color, cada destello de luz se integraba de manera intrínseca en la geografía misma del reino. Los prados se teñían de un verde más intenso y luminoso, las montañas se coronaban con matices de amatista y oro al atardecer, y los ríos parecían espejos líquidos que reflejaban un cielo perpetuamente azul. Su labor diaria no era solo adornar, sino sostener y nutrir, asegurando que la primavera nunca cediera ante el invierno, que la vida floreciera sin cesar en un ciclo de belleza y plenitud ininterrumpida. En el corazón del reino de la eterna primavera, donde los días se extendían en un perpetuo ciclo de luz y color, vivía Coré. Su existencia era un susurro de alegría entre los campos dorados y las colinas tapizadas de flores silvestres. Cada mañana, al despuntar el sol, su figura menuda se perdía entre el verde esmeralda. Su cabello castaño, una cascada de seda salvaje se mecía al compás de la brisa que portaba el perfume embriagador de la jara y el azahar. No conocía más límites que el horizonte distante, ni más preocupaciones que la mariposa esquiva que intentaba atrapar con sus pequeñas manos, ni la risa cristalina que escapaba de sus labios al sentirse cosquillada por las brisnas de hierba fresca. La inocencia era su manto, la dicha su canción, un eco puro de la vitalidad que impregnaba cada rincón de su hogar. Sus pies descalzos apenas sentían la tierra, acostumbrados a la suavidad del musgo y la caricia de los pétalos caídos. Coré jugaba con el viento, persiguiendo las semillas aladas que danzaban en el aire. Sus movimientos ágiles y despreocupados reflejaban la libertad inherente a su espíritu. A menudo se tumbaba en la hierba observando las nubes que navegaban por el cielo azul profundo, imaginando historias en sus formas cambiantes.
El sol la besaba en la piel, dejándola con un ligero rubor en las mejillas, y las mariposas, atrevidas, revoloteaban a su alrededor, a veces posándose en su cabello como si la reconocieran como parte de la misma esencia primaveral que las nutría. Era una imagen de perfecta armonía, una niña forjada en la luz y la bondad del reino. El reino de la eterna primavera no era solo un nombre, era una descripción viva y palpable. El aire, siempre dulce y embriagador, estaba perpetuamente impregnado del perfume de incontables flores silvestres. No eran solo rosas o jazmines, sino una sinfonía de fragancias. La dulzura terrosa de las violetas ocultas entre la hierba, el aroma cítrico y revitalizante de los naranjos en flor, y el toque especiado de las madreselvas trepando por antiguas ruinas. Esta fragancia floral, en constante renovación, se mezclaba con la calidez suave y reconfortante del sol. La luz dorada se filtraba a través del dosel de hojas exuberantes, acariciando la piel rosada de sus habitantes, impartiendo una vitalidad serena y un brillo saludable. Más allá de las fragancias y la luz solar, la primavera eterna se manifestaba en la vitalidad omnipresente de la naturaleza. Los ríos serpenteaban con aguas cristalinas, que reflejaban un cielo de un azul irreal, bordeados por sauces llorones cuyas ramas se inclinaban para besar la superficie. El canto incesante de pájaros exóticos, cuyas plumas brillaban con todos los colores del arco iris, tejía una melodía constante, una banda sonora para este paraíso terrenal. Las mariposas, con alas que parecían fragmentos de vitrales, revoloteaban entre los pétalos, y pequeños animales, libres de temor, correteaban por los senderos cubiertos de musgo. Cada rincón del reino respiraba vida, un ciclo ininterrumpido de renacimiento y florecimiento, donde el tiempo parecía haberse detenido en el momento más hermoso del año. El aire en el jardín de la aurora era un lienzo sonoro, una sinfonía orquestada por la naturaleza misma para recibir a la reina Elara. Al abrirse las enormes puertas de jade, un torbellino de vida alada emergió de entre los pétalos centellantes de las flores etéreas. No eran mariposas comunes. Sus alas, de un tamaño inusitado, desplegaban patrones iridiscentes que cambiaban con cada aleteo, reflejando la luz del sol en 1000 matices de zafiro, esmeralda y ámbar. Se arremolinaban alrededor de la figura de Elara, sus alas rozando suavemente su cabello y túnica, como si la coronaran con un halo efímero y vibrante. Algunas se posaban delicadamente en sus dedos extendidos, observándola con sus pequeños ojos negros, mientras que otras trazaban círculos juguetones en el aire a su alrededor, creando estelas de polvo de hadas que brillaban y se disipaban. El propósito de este concierto alado no era solo estético. La presencia de Lara, imbuida de la esencia misma del reino de la eterna primavera, actuaba como un catalizador para la vida. Las mariposas, sintonizadas con su energía vital, respondían a su cercanía con un júbilo palpable. Paralelamente, desde los recovecos ocultos entre la frondosa vegetación, surgían los trinos más puros y melodiosos pájaros de plumajes exóticos, como los colibríes de cristal y los ruiseñores de oro. Elevaban sus cantos. Cada nota era una alabanza, una resonancia de la armonía que Elara traía consigo. El canto no era aleatorio, parecía seguir un patrón intrincado, construyendo una melodía que envolvía a la reina, un eco sonoro de la vitalidad y la alegría que emanaban de su paso. La reina, con una sonrisa serena, avanzaba por los senderos cubiertos de rocío de diamante. Cada paso suyo parecía despertar aún más la magnificencia del lugar. Las flores se inclinaban a su paso, liberando fragancias que se mezclaban con el aire fresco, creando un perfume embriagador. El sonido de las alas de las mariposas era un susurro constante, un murmullo de aprecio, mientras que los cantos de los pájaros formaban un coro ascendente celebrando la manifestación de la primavera eterna encarnada en Elara. El espectáculo era una demostración viva del profundo vínculo entre la soberana y su reino, una comunión perfecta donde la naturaleza respondía a su espíritu con una explosión de belleza sensorial. En el reino de la eterna primavera, todo era un lienzo de vitalidad inmutable. Las flores brotaban eternamente.
Las hojas permanecían perennemente verdes y la luz del sol filtraba a través del dosel celestial sin jamás decaer en intensidad. El corazón mismo de este reino, una figura conocida solo como la primavera eterna, existía en un estado de beatitud perpetua. Su existencia estaba intrínsecamente ligada a la prosperidad de su dominio. Su alegría era el rocío matutino, su paz, la brisa que mecía las ramas. No conocía la melancolía del otoño, ni el rigor del invierno. Su conciencia estaba tan puramente enfocada en el presente, vibrante y abundante, que la noción misma de la sombra, o de cualquier cosa que existiera fuera de su Edén, era un concepto ajeno, inexistente en su universo de luz y vida. En este paraíso autosostenido, no había lugar para la anticipación del mal, ni para la advertencia de futuros peligros. El ciclo natural de la vida y la muerte, tan común en otros mundos, estaba suspendido aquí en una eterna celebración de la existencia. La primavera eterna, al ser la manifestación viviente de este ciclo, no poseía la capacidad de presagiar desastres o la presencia de fuerzas opuestas. Las sombras, metáforas de la oscuridad, la decadencia o la amenaza, simplemente no tenían cabida en su percepción. Su mundo era una oda ininterrumpida a la belleza y la plenitud, un jardín sin bordes definido por la ausencia total de cualquier indicio de amenaza o dualidad. La geografía misma del reino de la eterna primavera parecía diseñada para aislar a su habitante principal. Las fronteras, si es que existían, eran velos de niebla perfumada o cascadas resplandecientes que desdibujaban la realidad y la imaginación. La primavera eterna nunca había sentido la necesidad de explorar más allá de sus confines, pues su propio reino proveía todo lo imaginable y deseable. La existencia de otros planos, de realidades con climas distintos, con cielos grises o noches estrelladas, era un secreto guardado por el silencio de su propia ignorancia. Su verdad era el verdor eterno, su universo era la primavera incesante, y cualquier otra realidad permanecía más allá de la concepción, como un eco inexistente en el vasto y soleado jardín de su ser. En el corazón de este reino, la influencia de Elara, la portadora de la corona de dos mundos, trascendía a las estaciones. Su mera presencia actuaba como un escudo contra las inclemencias del tiempo, tejiendo un aura de calidez perpetua que mantenía el mundo bajo sus pies en un estado de florecimiento ininterrumpido. Los árboles nunca perdían sus hojas, ostentando siempre brotes tiernos y frutos maduros en una danza cíclica de vida y abundancia. Las flores, desde las humildes margaritas hasta las exóticas orquídeas, desprendían fragancias embriagadoras y exhibían una variedad de colores tan vasta que desafiaba la imaginación, sin importar la época del año. La nieve y el hielo eran meros relatos de leyendas lejanas, conceptos ajenos a la experiencia de sus habitantes que solo conocían la caricia suave de una brisa templada y el néctar dulce de las frutas recién caídas. Los ríos y arroyos serpenteaban a través de paisajes siempre verdes, sus aguas cristalinas reflejando un sol que, aunque presente, nunca quemaba, sino que ofrecía una luz constante y reconfortante. Las praderas se extendían como tapices esmeralda, salpicadas por el polen dorado de las espigas que mecían al viento. Los animales de este dominio vivían en armonía, sin conocer la lucha por la supervivencia que imponían las estaciones más duras. Las aves cantaban melodías incesantes y los ciervos pastaban tranquilamente en claros bañados por la luz del sol, ajenos al concepto de escasez o frío. El aire mismo estaba impregnado de una vitalidad palpable, un eco de granada y primavera que resonaba en cada rincón, una manifestación tangible del poder de la corona, un recordatorio constante de que, bajo el gobierno de Elara, el invierno era verdaderamente un concepto desconocido. Deméter observaba el resplandor que emanaba de su hija Core, ahora la encarnación de la primavera eterna, con una serenidad que solo una madre puede comprender. No era solo la belleza física lo que la conmovía, sino la profunda conexión de Core con la vida misma. Cada brote que se abría, cada fragancia que embriagaba el aire, cada melodía de pájaros que resonaba en el valle, todo era un reflejo de la bondad y la pureza que residían en el corazón de su amada hija. El espíritu de Deméter, que alguna vez había sido consumido por el dolor y la ira, ahora encontraba consuelo y paz en la certeza de que el mundo, en su ciclo de renacimiento y florecimiento, era un testamento a la esencia inmaculada de Core.
En el corazón del reino de la eterna primavera, donde los colores se desbordaban en un lienzo viviente y el aroma de las flores silvestres era un perfume constante, Core reinaba. Su presencia infundía a la tierra una vitalidad sin igual, un ciclo perpetuo de crecimiento y renacimiento. Los ríos cantaban melodías cristalinas mientras fluían sobre lechos de musgo esmeralda. Las montañas se vestían con mantos de flores que cambiaban de tonalidad al compás de la luz, y los bosques susurraban secretos antiguos a quienes sabían escuchar. La risa de Core se entrelazaba con el viento, una música celestial que invitaba a la celebración de la vida en todas sus formas. Era la guardiana de la pureza, la personificación de la belleza inocente que resonaba en cada pétalo, en cada hoja recién nacida y en la mirada esperanzada de las criaturas del reino. El legado de Deméter se manifestaba ahora no solo en la fertilidad de la tierra, sino en la conciencia colectiva de que la bondad y la belleza eran fuerzas primordiales, esenciales para la armonía del cosmos. Sabía que mientras Core presidiera el ciclo de la vida con su espíritu inalterable, la oscuridad y la desesperación siempre serían eclipsadas por la luz y la esperanza. La sonrisa de Deméter era el eco de esa verdad inmutable. Su hija, la esencia misma de todo lo puro y hermoso, era el faro que guiaba al mundo a través de las estaciones, un recordatorio perpetuo del poder sanador de la vida y el amor incondicional de una madre. En el corazón del reino de la eterna primavera, donde las estaciones danzaban en un ciclo perpetuo de renacimiento, la joven diosa Flora reinaba con una gracia etérea. Su presencia era un faro de vitalidad. Cada paso suyo hacía brotar capullos, cada sonrisa liberaba fragancias embriagadoras. No era de extrañar que las criaturas del reino se sintieran atraídas por su aura. Ninfas esbeltas, con cabellos tejidos de hojas y flores, y espíritus de las fuentes, cuyas risas eran como el murmullo del agua cristalina, se congregaban a su alrededor. Participaban en alegres juegos, carreras a través de prados tapizados de rocío matutino y competiciones de canto que imitaban el trinar de los pájaros recién llegados. La luz que irradiaba Flora, una luminosidad cálida y dorada que parecía emanar de su alma misma, no solo nutría a las plantas y las flores, sino que también encantaba a estos seres feéricos, invitándolos a compartir su jubilosa existencia. Los juegos de Flora a menudo se extendían hasta el crepúsculo, cuando el reino se teñía de los tonos rosados y anaranjados de un atardecer que nunca se desvanecía por completo. Las ninfas, ágiles y ligeras, tejían guirnaldas de flores nocturnas y susurraban secretos antiguos a los árboles dormidos. Los espíritus del agua, con sus cuerpos translúcidos brillando a la luz menguante, creaban danzas acuáticas en los lagos serenos, sus movimientos reflejando las estrellas incipientes. Flora, inmersa en la armonía de su reino, se movía entre ellos, una figura central en su ballet natural. La luz que emanaba de ella se intensificaba en estos momentos, envolviéndolos a todos en un manto de magia y paz. Era un espectáculo de pura alegría y conexión, donde la diosa de la primavera y los espíritus elementales compartían un lazo inquebrantable, unidos por la belleza y la vida que Flora personificaba y cultivaba. El sol se filtraba a través de las celosías de la terraza, proyectando patrones danzantes sobre las baldosas frescas. El aire vibraba con el zumbido de las abejas que libaban en los jazmines y los naranjos en flor. Ella, Lyra, se encontraba sentada en un banco de piedra cubierto de musgo, su cabello recogido con una cinta de seda verde que dejaba al descubierto la delicada curva de su nuca. En sus manos, hábiles y ágiles, trenzaba con esmero coronas de flores recién cortadas, rosas pálidas, lirios de un blanco puro y pequeñas campanillas azules que parecían gotas de cielo. Cada pétalo era un susurro de la naturaleza, cada hoja un recuerdo de la tierra fértil. Su rostro, habitualmente sereno, estaba iluminado por una luz interior, un resplandor que nacía de la pura, desbordante felicidad del momento presente. No había preocupaciones en su mente, solo la sinfonía de los sentidos, el aroma embriagador de las flores, el tacto suave de los pétalos, el murmullo lejano de una fuente. Cada trenza era un acto de devoción, una forma de capturar la efímera belleza de la primavera y perpetuarla en una corona.
Se imaginaba estas creaciones adornando las cabezas de las jóvenes doncellas del Rino, o quizás siendo ofrecidas a los espíritus guardianes de los bosques. La sencillez de su tarea contrastaba con la complejidad de su linaje y las responsabilidades que la esperaban. Pero en ese instante, solo existía la alegría intrínseca del arte floral, la conexión íntima con el ciclo vital de las plantas. Una pequeña mariposa de alas anaranjadas se posó en su mano y ella sonrió, sintiendo esa conexión como una bendición silenciosa. La princesa Elara, su corazón aún latiendo con la urgencia de la huida, se detuvo al borde de un arroyo que serpenteaba entre la vegetación. El agua, tan pura y transparente que revelaba cada guijarro del lecho, reflejaba el cielo de un azul intenso, salpicado por nubes algodonosas. Un ramillete de narcisos blancos y amarillos, sus pétalos como pequeños soles, bordeaban la orilla, exhalando un perfume dulce y embriagador que flotaba en el aire primaveral. Elara, con la respiración agitada pero cada vez más serena, se inclinó para beber, su rostro pálido y marcado por la fatiga, encontrando un efímero consuelo en su propio reflejo, enmarcado por la vibrante belleza de las flores. En ese instante, el peso de la corona y las intrigas de la corte parecieron desvanecerse, reemplazados por una paz fugaz, una desconexión total del mundo y sus peligros inminentes. La serenidad del momento se vio interrumpida por un leve movimiento entre los arbustos cercanos. Elara levantó la cabeza bruscamente, tus ojos castaños escrutando la maleza con una mezcla de cautela y esperanza. ¿Podría ser uno de sus perseguidores? ¿O, con un anhelo más profundo, podría ser su salvador? Sin embargo, lo que emergió no fue una amenaza ni una ayuda esperada, sino un pequeño zorro plateado, de pelaje tan brillante como la luz del sol filtrándose entre las hojas. El animal la observó con curiosidad, su cola esponjosa meneándose suavemente, antes de girarse y desaparecer con la misma discreción con la que había aparecido. El encuentro, aunque efímero, dejó a Elara con una extraña sensación de conexión con la naturaleza salvaje. Un recordatorio de que, incluso en la adversidad, la vida y la belleza persistían. El reino de la eterna primavera se desplegaba ante los ojos como un tapiz viviente, donde los campos jamás conocieron la frialdad del invierno ni la aridez del verano. Un sol perpetuo, de un tono dorado y cálido, bañaba la tierra en una luz constante y suave, sin la crudeza de un mediodía implacable ni la melancolía de un ocaso prolongado. Los árboles, cubiertos de un follaje verde esmeralda durante todo el año, ostentaban flores de colores vibrantes que se entrelazaban en cascadas aromáticas, atrayendo a enjambres de mariposas con alas iridiscentes y a pájaros de cantos melodiosos y eternos. Los ríos serpenteaban con aguas cristalinas reflejando el cielo azul pálido, y sus riberas estaban adornadas con lirios acuáticos y juncos que susurraban secretos al viento. La vida bullía en cada rincón, pequeños animales correteaban entre la hierba alta, y criaturas más grandes, de pelajes suaves y miradas serenas, pastaban pacíficamente, ajenas a cualquier depredador. Era un ecosistema en perfecto equilibrio, un santuario de paz donde el tiempo parecía haberse detenido, permitiendo que la belleza floreciera sin cesar, ajeno a cualquier concepto de decadencia o fin.
Si te ha gustado el contenido y deseas contribuir al crecimiento continuo de este canal, te invito a considerar la posibilidad de suscribirte a mi canal de YouTube. Puedes hacerte miembro por menos de 3 euros al mes. Si te ha gustado la obra y quieres continuar con el relato, en la descripción del video puedes acceder a la compra completa del libro, en sus diferentes formatos. Tu apoyo es fundamental para seguir creando contenido. Únete a la comunidad y sé parte de esta emocionante aventura. Y hasta aquí llegamos con este emocionante contenido. Si te ha gustado y quieres seguir explorando temas fascinantes como este, no olvides suscribirte al canal y activar la campanita para recibir notificaciones de nuestros nuevos vídeos.